Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ. Çok defa imtihana tabi tutulacaksınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir nur, bir hidayetle gelmiştir. Allah o sadık, masduk olan peygamberin arkasında bizleri de sadık ve masduk olarak haşr ve neşr eylesin. Hatıralara hürmet etmek, bu imandandır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Maddi, manevi muvaffak olma bir kısım mahrumiyetlere katlanmaya bağlıdır. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri o Nebiler Nebisini tanımaya bizi muvaffak kılsın. Sen şahit ol Allah'ım, ben peygamberlik vazifesini yaptım diyordu. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللّٰهُ وَمَا تَوْفِيقِي وَلَا اعْتِصَامِي إِلَّا بِاللّٰهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْهَاشِمِيُّ الْكَرِيمُ. Muhterem Müslümanlar, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bütün varlıklara, bütün alemlere, hususiyle insanlara rahmet olarak gönderilmiştir. Herkes Allah'tan gelen atiyelerden mazhar olduğu nispette Resul-i Ekrem'in rahimiyetinden, şefkatinden istifade eder. İmanı ne kadarsa, kalbi ne kadar geniş ise, ruh yapısı ne kadar üstün ve yüksek ise o nispette Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan istifade eder. Taşların, toprakların, ağaçların Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın getirdiği nurdan ve hidayetten istifadeleri vardır. Anlamayanların nazarında, bizim nazarımızda bütün kainat o sayede manasızlıktan, abesiyetten kurtulmuştur. Her şeye Allah'ın kitabı nazarıyla bakılmıştır. Bir fabrika, bir makine nazarıyla da kainata bakılabilse bile, kainata bir kitap nazarıyla bakmak daha muvafıktır. Kudretin yazdığı muhteşem bir kitap. Onda rahmeten lil alemin olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın nuru, ruhu mürekkep olarak kullanılmıştır. Onun getirdiği hidayet hediyesinden sonra, neşrettiği envardan sonra kainata baktığımız zaman her şeyin bir kitap halinde Allah'a dellal olduğunu görüyoruz. İnsana cevap verdiğini görüyoruz. Ağacın yaprağından köküne kadar Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine deliller çıkarıyoruz. Bunu bize büyük muallimimiz, mürşidimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öğretti. Bir meyveye baktığımız zaman, ağzımızla meyve arasındaki münasebete baktığımız zaman,
dildeki tad alma duygusuyla ondaki tad verme durumuna baktığımız, muadele kurduğumuz zaman onun bizim için yaratılmış olduğunu anlıyoruz. Bu mevzuda da kör ve duygusuz idik. Nice akıllı kimseler var ki bunu anlamıyorlar. Filozof geçinen niceleri var ki bu mevzuda yaya ve söylediği sözler de yavandır. Biz bu mevzuda bir şeyler biliyoruz ümmi olmamıza rağmen. Bunu bize Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öğretti. Mürşidimiz, mübelliğimiz, mübelliği ekmelimiz olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kainata böyle rahmet olan, cansızlara karşı böyle veçi rahmeti bulunan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kafirler için dahi getirdiği rahmetten onların bir hisse aldığını görmek, söylemek, bu mevzuda müteala beyan etmek yerinde olur. Getirdiği envar ve esrardan müteessir olan bütün küfür alemi, kurduğu medeniyeti onun getirdiği esaslardan müteessir olarak kurmuştur. İnsanlara kul olma zilletinden kurtulmuştur. İnsanlık onun getirdiği envar sayesinde manasını bulmuştur. İsterse kafir İslamiyet'e reaksiyon olsun diye vazettiği esasları vazetmiş olsun. Madem İslam bir ışık tutuyor, madem İslam bu mevzuda dahi sevk edici oluyor, kafir için dahi veçi rahmeti vardır. Ahirete bakan yönüyle kafir için veçi rahmettir. Nice kafirler vardır ki onun aklı ikna eden, kalbi doyuran, insanın hissiyatına itminan hasıl eden, getirdiği o envar ve esrar kafiri tereddüde sevk etmiştir. Ahiret hakkında kafirin tereddüdü vardır, vardır demektedir ve böylece dünya hayatı ona zehir olmamaktadır. Onun için kafirler için dahi Resul-i Ekrem rahmeten lil alemindir. Müminler için onun getirdiği envar ve esrar, rahmet, dille ifade etmeye onlara imkan yoktur. Biz onun sayesinde dünyayı anladık. Onun sayesinde dünya ve mafihayı kavradık. Onun sayesinde küfür ve iman muvazenesini idrak ettik. Onun sayesinde biz cennete iştiyak kazandık. Onun sayesinde mabud-u mutlakı tanıdık. Onu göklerde bir cisim gibi görmeden kurtulduk. Taht üzerinde oturan mütecessimenin kanaatini ifade eden şekilde tahayyülden ve tasavvurdan kurtulduk. Onu bizim gibi fani varlıklar şeklinde düşünmeden kurtulduk. Onu Judaizmin kabile ilahi şeklindeki tasavvurlarından kurtulduk. Bütün bunlarda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bize ışık tuttu. Ve bütün bunlar onun tebliğ vazifesi içindeydi. Bunları bizim atalarımıza hak ve hakikati anlatan, onun kendi yaranlarına anlattı. Onlar bizim atalarımıza anlattı. Atalarımız daha sonrakilerine ve bize kadar geldi. Şimdi bu büyük vazifeyi bizim anlatmamız icap ediyor. Resul-i Ekrem kendi saadet asrında Hristiyan, Yahudi, Mecusi demeden herkese bu hak ve hakikati anlattı. Devlet reislerine nameler gönderdi. Necaşi'ye, Habeş hükümdarına, Habeş melikine name gönderdi. Allah'ın Resulü'nden Habeş hükümdarına diye başlayan namesini her birinin burada Arapça ve Türkçe metnini arz edersem vaktinizi almış olacağım. Habeş hükümdarı Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem namesine karşı hüsnü kabul gösterdi. Eğer emrederlerse Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye gelmeye de hazır bulunduğunu ifade ettiler. Ama o gün için kendi cemaati içinde bulunması, onları irşat mevzunda gayret sarf etmesi itibariyle daha faydalı olacağı beyanında ısrar ettiler. Allah Resulü onu davet etmedi. Etseydi gelecekti. O Resulullah'ın huzuruna gelme iştiyakını taşıyordu. O iştiyaka şu sözleri ne güzel tercümandır. Keşke şu saltanatıma bedel, nebiler nebisine hizmetçi olsaydım diyordu. Allah Resulü koskoca Roma imparatoruna da name gönderiyordu. Min Muhammedin Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ila Hirakl azimir Rum. Amma ba'du fe inni ad'uke bi diayetil İslam. Eslim teslem. Yu'tikallahu ecreke merreteyn. Ve in tevelleyte fe inne aleyke ismel erisin. Ya ehlel kitab. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون صدق الله العظيم.
Sonra ayet olduğu için sadakallahul azim dedim. Bu name ile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlatıyordu Roma imparatoruna. Allah'ın Resulü ve elçisi Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem Roma imparatoru Heraklius'e. Ama maksadımı anlatmaya gelince ben seni İslam'ın davet ettiği şeye davet ediyorum. İslam'a gir, Müslüman ol, selameti bul, kurtuluşa er diyordu. Eğer İslam'a girersen kurtulursun. Eğer yüz çevirirsen etbaın günahı da senin boynuna olacaktır. İçinde bulunduğun mezhebin, bütün mezhep mensuplarının günahı senin üzerine olacaktır. Etrafında çiftçilik yapan avam, senin bütün davranış ve tutumuna göre kendilerini ayarlayan şu ayak takımının günahı da senin üzerine olacaktır. Ey ehli kitap! Gelin biz aramızda müşterek olan şeyde beraber olalım. Sizi bu beraber olduğumuz şeye davet ediyorum. Ehli kitap diyor, zira siz İncil'i, Tevrat'ı okudunuz. Ümmi değilsiniz, hak ve hakikate aşinasınız. Öyleyse ilk defa okumuş olanlar kulak vermeli. Ne yazık ki okumuş olanlar pek çoğu Allah'a düşman oluyor. İleride bekliyoruz, intizar ediyoruz kemali şevkle. İlimlerin hassasiyeti hakikatları okumuşlara göstersin. Kur'an-ı Muhyüzül Beyan'ın bu fermanına okumuşlar lebbeyk desin, Allah'ın emrine itaat etsinler. Ey ehli kitap! Okumasını, yazmasını bilenler, o gün için Hristiyan ve Yahudi olanlar, Teâlev ilâ kelimetin sevâin beynena ve beynekum. Siz ve biz aramızda müşterek bir kelimede toplanalım. Allâ na'bude illallah. Sadece Allah'a kul olalım. Şahıslara kul olmayalım. İnsan sadece Allah'a secde eder. Sadece onu tazim, tekrim ve tebcilde bulunur. İnsan insanlara secde ettiği, serfiru ettiği, bel kırıp boyun büktüğü nisbette insanlıktan çıkmış, sukut etmiş, kendi dununda yaşayan varlıkların derekesine düşmüş olur. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْدُنَا بَعْدًا اَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ Allah mevcudiyetiyle kaim ve daimken, ezeli ve ebediyken bazımız bazımızı Rabb edinmeyelim. Heraklius Allah Resulü'nün bu davetine icabet ediyor, cevabı sevap veriyordu. Ama ayak takımının ayaklanması onu durduruyordu. Kim bilir, belki Buhari'nin anlatmasına göre belki içinden iman ediyordu ama Necaşi gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a gelip tabi olmayı ona arz etmiyordu. İmanlı gittiyse Allah Resulullah'ın şefaatine mazhar etsin. Yok, imansız gittiyse kimse elinden tutamaz, onu kurtaramaz. O gün onun ifade ve davranışlarından hüsnü kabul gördüğünü hissediyor ve seziyoruz. Resul-i Ekrem hayatındayken bütün dünyanın her tarafına nameler gönderdi, adını duyurdu. Arap Yarımadası içinde hak ve hakikati duymamış adeta kalmadı. 100.000 sahabesiyle veda haccında o büyük vazifeyi yaparken cemaatine soruyordu. Ben vazifemi yaptım mı? Tebliğ vazifesini yaptım mı? Peygamberliğimi ifa ettim mi diyordu. Bütün ashab elini kaldırıyor. Evet diyorlardı, sen peygamberlik vazifesini yaptın. Naam bellâte diyorlardı. O da Allah'ı işhad ediyordu. Allahümme şhed diyordu. Allahümme şhed diyordu. Allahümme şhed diyordu. Sen şahit ol Allah'ım, ben peygamberlik vazifesini yaptım diyordu. Artık rahipler, ruhbanlar duydu. Artık hahamlar, papazlar duydu. Havralar duydu, kiliseler duydu. Bütün alem cihan duydu. Ateşkedeler duydu. Denize suya tapanlar duydu. Eşhası kahramanları putlaştıranlar, onlara tapanlar duydu diyordu. Vazifesini yaptığına inanarak Allah'a teveccüh ediyor. Vazifemi yaptım, sen de şahit ol diyordu. Onun için sahabe-i kiram bu derin anlayıştan öyle müteessir olmuştu ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ vazifesine öyle bağlanmış, bu hakikati öylesine neşretmişlerdi ki inşallah bir gün yeryüzünde Allah ve Muhammedur Resulullah demeyen tek insan kalmayacaktır. Azmi cehdi içinde ufuktan ufuğa Allah'ın adını bayraklaştırmış ve taşımışlardı. Hazreti Ömer devri hilafet penahilerinde cihan hakimiyeti kurmuş,
koskoca imparatorluklar karşısında dize gelmiş, Roma imparatoru bir köle gibiydi, Sasanilerin hükümdarı esir gibi karşısına çıkıyordu ama o da yine kulluğunu, yine bendeliğini unutmamıştı. Giydiği cübbenin kollarının ipleri sallanıyordu, giydiği pantolon giderken yolculukta yırtılmıştı, yaması ipliği de yoktu, bir papazdan ip alıp öyle şalvarını yamamıştı. O Allah'a karşı kulluğunu, bende olduğunu asla unutmamıştı. İsterse cihan hükümdarları karşısında dize gelsin, cihanın hazineleri devlet hazinesine aksın, insanlığını, Resulullah'a ittibaını unutmuyordu. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem alem şumul tebliğiyle, veda haccına kadar devam ettirdiği tebliğiyle defterini tertemiz kaparken Allah'ı işhad ettiği gibi bizim de bir gün o durumumuz gelecektir. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Biz de bir kısım kimselerden mesul tutulacağız. Onun alem şumul davetini duymadınız mı? O davete kulak vermediniz mi? Duydunuz da ona mukabil ne yaptınız? Gönüllerinizde o büyük davet nasıl makes buldu? Diyecektir Allah bunları Celle Celaluhu. Kaprislerimizi aşamadık, hissimizin önüne geçemedik, tuğle emelden kurtulamadık, makam sevgisini atamadık, dünyaya bağlılıktan kurtulamadık. Bunları mı söyleyeceğiz? Bunları söyleyeceksek bunların hiçbirisi bir mazeret teşkil etmeyecektir. Bir mazeret olarak Allah nezdinde kabul olmayacaktır bunlar. Öyleyse o büyük dava, büyük tebliğ vazifesi bütün ağırlığıyla bugün bizim omuzumuza yüklenmiştir. Köşede, bucakta, kahvede, ocakta, evimizde, barkımızda bu hakikatlara tercüman olacak ve bu halimizle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sen Allah'ın insanlığa gönderdiği bir rahmetsin. O rahmet gönüllerimizde makes buluyor. Biz icabet ediyor. Lebbeyk ya Resulallah diyoruz. Kıyamete kadar da yetiştireceğimiz nesiller bunu diyecektir. Dünyanın bir asır mı ömrü var, 2 asır mı ömrü var? İnşallahü Teala başını siz süslediğiniz, tezyin ve tenvir ettiğiniz gibi dünyanın şu karma karışık ve karanlık neticesini de biz tenvir ve tezyin edeceğiz diyecek, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında duracaksak, o şefaat-i uzmasıyla imdadımıza koşacak, Allah da bizim için medetresan olacaktır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri tebliğ anlamaya, kavramaya, tebliğ vazifesinde Peygamberin davasına yardım etmeye bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'al Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşqâ. İllâ tezkireten limen yahşâ. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamden kâmilîne kemâ emer. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'n nebiyyul muteber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şan safiyyi. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الأخيار منه والأبرار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار واحشرنا معهم بلطفك آمين. İbadallah, Allah'ın kulları, İttakullâhe ve ati'ûh. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'tan korkun. Allah'ın himayesine girin ve yine Allah'a itaat edin. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba. Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da size anlattığı hayat tarzıyla, hayat anlayışıyla, dünya görüşüyle emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla,
onu görüyor gibi ona kulluk yapmakla. Siz görmeseniz dahi her hadiseyle sizi gördüğünü size gösteriyor ya. Ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, İslam'ın yücelmesi, yükselmesi uğrunda servetinizi, gücünüzü, enerjinizi, kuvvetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, cem'iyetin alıştığından, alışmadığından, dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık ve serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, İslam'ın ve Kur'an'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size vaaz-ı nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, binlerce eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan İslamiyet'i bulasınız. Emn-i eman içinde sahili selamete çıka, doğrularla beraber cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker. Ve la zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahu azim.